I'm not what happened to me. I'm what I choose to be. Each step I take, I shift, I rise. The past dissolves before my eyes. I'm not what happened to me. I'm what I choose to be. Each step I take, I shift, I rise. The past dissolves before my eyes. Not the moment, not the mark. I am more than what went dark. I hold the sun behind my skin. I plant the truth and grow with. Ama gerizekalı ya. Bak ya insanlar müşterine oturuyor. Armenian borcum var. Ya oğlum mal mısınız ya? Abi öyle. Tamam. Ben bir de savunma şu. Ben işte nedir? Öyle dedi Şenol abi. Arayacağım diyor. Arayacağım diyor. Yok arama. Ya vallahi bu basit insanlar. Basit. Düşük adam.